Kardom nili uruning tikathar Karbi Anglong news arning sama berta pini langkonita. Rally for autonomous state body PN Ponsi Karbi Kayakemang Article 244A Patak Kachesong Pedopon. Pini Karbi Anglong Autonomous Council Adon Riadung Mati Post Office Hemadung along All Party Hills Leader Conference APHLC James NGO atum Chipatur Pipon along Kacharabdun Hills Autonomous State Demand Forum atum Rally for Autonomous State Demand Forum Body PN Ponsi Karbi Anglong Aradakari Article 244A Mati Hempre Kachesong Pedopon. Bangso Kachesong Panang Kok Laki Hempre Kehang Kachesong Laki Ajak Ding Biklo Bonta Angbong Malom Ing Sam Riason Se Teglong Lasi Kachesong Kang Tonti Dia Jia Pansi ABHLC NGO Mahang Pateksi Hempre Kehang Kachesong Ponalong Hills Autonomous State Demand Forum ASDC KSA WKSA KNCA PYDC Laben ASDC YF atum pini hempre ka parman chisong pon loposi APHLC NGO Maipu James Hanse pen ning jepo KNCA MIP mai konrong parpi pen kaning jepon laki ning kan krihini arta pensi ASDC along hempre ka parman ke hang pensi hempre asime kedeng pon pen non puta hempre ke hang ka chisong along cherabdun bomlang lapen thithetike cherabdun verji pusi ning jepon. News Text Report Karbi Anglong News. Piniladak, Nilitum Chingrum Bedben, Forum for Hills Autonomous State Movement, Pen Pinike Pabon, Rally, Nonitum Cheng Ponpo Malomso Pilote, Lasiwang Bomlang, Ladak, East Karbi Anglong, West Karbi Anglong, Dimahasa, Arata Tumta, Labangso Kaching Room along, Labangso Forum along, Pinak Rally Do Pusi. Non wang bom lang, lasun malom so apil sen tum dak cheng ponpo. La sene tum, choning rilo, la pen pini jasemet, la bang so, rally, dito ko pado po na bang ke la hello, putot, la bang so ning kan plikep kachis song, autonomous state, mate handbrake, mate article 244A, implement ng kibuke hang kachis song, nila tum ning kan plikep so selo. Bosa menon kisan kok asosiasi Anglong nasi putot abang song nilatum amhang patek tumi pen kacesong tumi pen kacedan tumi pen central government apan state government apan kacedan tuji pusi pini kaceng si nilatum ladak autonomous council hini do Karbi Anglong autonomous council lapen dimasa autonomous council do la hini atom pani do memorandum pini PG la so memorandum kila poino Autonomous Council ini sampai alang itu ledak sesor long cepapas polisi alang itu sampai nildung forum yang bot lah itu autonomous state pada artikel 244A implement nang ki palam ke hok lapen la sobang sampai council ini sampai nang cerap ning ipusi alang tu pantum lo PG lapen ang tu ning chelo lapang sori tu pakai mangalo itu pakai hang long sampai alang tu nang cerap ning ipusi itu pini lapang so hari lebih dopon lo lapen lagi kecengsi akan song lo nel jom radak autonomous state apan ke ate bima kita berani kan brigade berpahang lo itu democratical pada hang lo lapen non violence ate hile ke orang song pada hang lo setame pini ani same nel domasi nel domala nel domaki nel domakema ngati mana struggle Central government so state government sampai arjuje nang thakte respond ka we posi pini puthot itum abang patek mi son kaje song pon mi son non abang ke itum dak forum along ke non atum ke itum labang so state ke long yapan autonomous ke long yapan itum do de sang sepen itum hangke lapen dorkar lok dak kenang do kote itum ni ok dewi ni prana chipiji bol sampai autonomous state Karbi Anglong lapen di masa pan bivek nang yepu akan je song pini ong muchot ben akan je song ke ching long posi pini dak social media long same lapen rada long same nitum than bon pachini lo lapen chuning lo dak Karbi Anglong do ana political party punon social organization punon NGOs punon lapen individual punon kethe kreatum punon do ana tum same labang so non itum puthot ke hang thumi labang so handbrake amhang patek thumi labang so long nga chedon no dia phasi nile tuma hin pen forum for autonomous
Hill still movement ahin pen itu putot kacun ripon pada bolo. Ini nanti tu lah bangsa kecil song kontak kau na permanik lah. Dia tu macam song kontak pian bagi song ji, bagi kepen cenglok, ni tu macam song bom lo, bagi lian bagi tu macam song pun kontak terongan bagi. Pinpura lo nanti tu kemana sih paling tinggi. Pinpura lo ni tu tak autonomous council ban PG, Dr. Julian Rongham, Chief Executive Member of. Wapong terona rong along PWDIB habit ingnam pamandet. First class contractor James Hansi. Lakhain ko repok nilip chuki hela hawar ke parlo wapong terona rong along ningkan surhini rain ko reisi aningkan pen nilip arada phan ke panong pipon isi mesen PWDIB kimrang pipondo. Sitami labang so IB non piningan ke surhini rain ko repok ningkanan ke. Pere thumemi habit ing namajo pachiman to that James Hansi. Pin purme nilipara phan halabang so arni pen nipai inkoira ke thom ar koya jiklu surhinira inkoira isi aningkan radaphan pachehok jok amat non ke aphalo pachong ko nakason chimandet ji mapusi ki ongdung nilipara pen chethan sayalam keklang. First class contractor James Hansi Kumat ma pulo tangti alang like nilip panjan Sam Hanse ronga maker lapen 1 crore 50 lakh satangka ke James Hanse si chipari deng pondo lasi nona bangki labang so PWDIB a contractor James Hanse aphan mithanga sai ke pachiklem thuji aphan pusi pini pherang ke kahumri damhut ronga sor lapen anpartami holadak wopong terona rong arong asar Stevenson teron atumpen pherang ke aphan nangthan nang pachini dun rong asar pen nang pachini dun atengke labang so PWDIB chuki hela wopong terona rong along ke kim ham ke arjiding piklo bonta hola so hut contractor hanse asangho amethang alam chak ateng pen lipute ningkan isi vetsi patang de ji pusi contractor James Hanse lam chakachipi pon pusi pherang ke karjo hut nang than nang pachini dun lapen anpar tami hola so hut longle hempu mate ibia phan land donated a hempu atum se tami labang so long lekan hok thep piklu pusi ronga serpent thanpon lasi kedam tang aningkan MP Horan Singh be si labang so foundation stone ke kisom mate ki e ponlo te mate kangpu ponlo lasi lapu mathara non ki thubom MP Omor Singh ti so phan nilipara phan matha ponra puthot ki kim kerang asai pachi ot pon thunoi pusi wopong terona rong arat lapen ronga Sir Stevenson terona tumpen tuning report lasi labang so along kadukawe ke long ki claim ke dam un ajakong ke long dun ke nilipen kache toy dun MEC popiter rongpi alang liphan ke long labang so PWDIB ke kim kerang pon thua phan RD pon en pon vek thapusi ronga serpent kachuning rialam the chepeklang pon Si nang limen la pen nang dirong. Nilimen la ke Stevenson teron la pen nililada nong wan chuke hola wopong terona rong asar theglo. Nanti dak ni tum nang kahumri pen ke theglong la puson si sia hem ke tang ti det theglong lo. Si ni tum theglong bang same la bang so hem pine rikang jir hub la puson theglong. Si la bang so hem ke theglong pen ni tum ta ka chini ne bak la pus la bang so bu thak than ni ma ko pia hem si kim ham la pen ko pia skim si kim ham. Nang ka chini teng ma than La bangke la so hem ile tum ke theglong la bangke PWD department pen mallo PWD IB mallo a hem bangke tang te la PWIB la bang so hem ke kim pulo la bang so hem ke kim ke tang te det a jok nang ni tum rong pen la bang so hem an ka chilang me la pen an ka chilang nu sinang tum ki thek mon long la lo la bangke kachilang me po banga theglong la delo athe nile tum la bang so hem nang ke kim ji pu ka thek don long la pen foundation stone ke le hot ke thek don long bang ning rong lo la pen la ke PWD IB lo la pen la da ke alon do opo la pen la da ke meeting ki do war sa ta long po la pen journey ke bang tum thame la da ke sang ba long po personally tum ning che hok pon lo la pen la da ke tu so hem source land me donate pon lo me thang along le ave pinang bong thame rada farman la pen ronga farman po alang le tum matha pon sila ke ake joy pen silong le ta me pi pon lo la sila ke tang te dat bang ke ni le tum ning duke dolo tang te la bang so hem ke tang det nang jana pol ma man te ke non kim bon
พี่น้องอดปนบอมลังภาษานังตัวชินิดุน la bangke bang so hem kim pen ke bi ham langdam polo tangte la ke 2017 18 ice cream apot la bangke non ke tang et ke do to door nang po ke ban thu nang po an lo la bangke ke tang te det bangke alam ke wang wedet nang polo setame la swar lo kopi ka siksak lo ne la bangke nilitum ka chini do na teng polo tangte la bangke contractor atumsi ke Clemington kok alang tumsi claim pon pedet mon pasini litum chini don lo ar lo alam an ke chini don de lang contractor men pachini ma la contractor bang hala sohor nili tum thek don long la ke tum kachini pon first class contractor lo ke zem hanse ake hai la ke panjan asor te alang li jam han se phanon na tum kachu ningri ba nang li gang bara hoi pen kachu ningri dunji nang li ko pine son bak do ma alang le phan ke chuning ri dunji ke la son hello alang le hala sohor lam chak ke pa jumia teng polo tang te non ka hem ke klari klar bong nang pola pen karen er chak nang pola pen da ke sang thu dor nang pa moni de tum ta la ansi alang le ka sot ke lam chak chipilo la pen kan siang bong po alang le ke puthi hasota ni le tum arju don ko an ke der ke prap sila so hem ke ot ponji ma polo setame hasota alang le polo la ken kan siang bong sila bang so hem ke patang pon deji pusi polo setame pini ke lang na polo tang te 18 ven polo tang te prai ningkan troxiner ke bakele thulo jo la sila bang ke ning ke oi thulo ni le tum ta nala sime nang li non rada phani si message ki piang tung pine pipon tung do ma so hem ke tang te nang yen ben ma so channel la senili ke chuniri ri phaning hang lo la sen non bang he hako chuniri thu voi lo monit ke un e la pen akeder choda bang ke do linga kam le claim ta me continuous patang det la son bang ke un e dat ta hai setame la pu foundation stone le chot pen a hem cheng ham pen bikok chot chot bang ke ali evidet po la sila dake poisa ta me council poisa le non amat ke khoros poisa ta me ba me thanga poisa le contractor me thang le khoros pangjar lo poisa me la ke poisa ke joy cheplang det po la so poisa bang ke litum jongsi patang polo tang te munitum ke ali enlong po poisa hala bang ke ali do poisa ta me poisa ke invest pen jongsi patang te la puri kang pajir hup chot polo tang te poisa ke khoros bang ke la ke pan hok lo la pen la dak soni son tham kan hok do na bang ke la dak len donara tum ta me alang le tum ta me tiso hema sor ta me long le ke do pen le ke pi ke li hok lama bang ke nili rong me karlo poisa lang ta me long le ke ave ong bong ta me rong ta our side do po la pen nili barada ta ali do po poisa tum kang kaching hon pen nili ba farman ka nili ba phanda kaching hon lo la pen me thang rong phanda kaching hon ben si ave o long le ta me alang le tum chepek si la bang so he me kim pon pang cheng pon lo tang te da foundation stone long ke lia teng ro tang te ke dam tang ning kan itum sing hon mp forensing be sila bang stone ana stone nang le tang nang le ti lo isnona bang ke alang li kongsilong pen potho dang hoi alang li suntutuk sinona bang ke ha ka prek sinon itum thek bonong lo ke hai mp morsing be morsing tu su aselang li phanang li tum non hala lang li phan ko pi sinang li tum chuni rigang tung non ke itum mp ke hai morsing tu su kalang lo la ke binong et ben ta la ke hala mp scheme lo mp scheme ben sila bang so hem ge pipon lo la hala bang so hot ke alang li be sang ho ake hai le non alang li ing ho evedelos ta me non ki khipom non ki khibom ile to mp man ke the sar amor sing ti so sar alangli pustame alangli la bangso ang deng bangke lang chari thura ke tangte hem ke tangte amukha la pen la noni lituma rong ke kem ham la bangso pwdib ta me ke tangte lang la bangso hem bangke alangli hako puthot lang tar lip thura matha samplir thu edra la bangso hem ke kem ham bangke patangte bangke ka pheri me asona du chukok lo la pen hem phutum ta me chupatang dedra alang thum du de nang puta la sone kali de lo the rada theng no se rada farman si long leke ninge me pen si pi thu det lo la pen pi der phi a hem bang patang te det po bangke la ke akalukson bangke nanata do koklo la se la bangso kalukson jok project phan bangke non ki khibom man ke the le tumninge che thanai ka ching honai amar sing ti so sar alang li prap jin pen la pen team Karbi Anglong pen singwai sar alang li la bangso hem bangke patang pon det theka sonte posini li to mahin pen ningang klong pen ke chuni ri dunji phaning ha tang te non ke josi itum kaching hon li msc phanan li pc lang li phan ram the ko chini kon gang tung ke do la se alang li phan ta me ke chuni ri ke pajir poning tung lo athe la dak ele tum ninge chi thanai ele tum ni lip la khang ko ra phone ni lip constituency pen ninge chi thanai ele tum ka chi toy dun man ke do sar pobitro rong pia ke ha alang li phan ta me chuni ri pajir dun thulo alang li ele tum me thang ni le ba constituency long scheme mukha ke tangte
amu kha jong si do polotang te la nonil dum rong ta me dolo la sonak thak do polotang te alang li prap jin pen tim Karbi Anglong atum pen chingwai Akimi APHLC NGO atom pen bithong reng thama constituency along Akimi aro kisengpon West Karbi Anglong bithong reng thama constituency ang kangalo theria chikloni phaike thomarni Akimi APHLC James Hanse pen ke Japon asong bithong reng thama constituency ke palo ku thepi ing tikai bong arong la pen bearong Akimi APHLC aro kimi kesenga jai mek pedopon Son si bangso along ang pongingti kathar pen si bangso mai chari mate mai chepen phupon anparta Akimi APHLC president James Hanse pen rada mai pi along lam theke peklang pona tengki hempre ka joini Karbi Anglong aro hele ki oda tumta song trok an nang pleng tanglo satame alang li tum ta hempre kang thim wan thek thedat pu wai phit satame pinnang achievement apang wan lo anparta MOS MOU ta wan lo bon tai li tumakari article 244A 1 thek that lo laso jok non ni li tumai PHLC akimang article 244A chunche tik sang nang ni la pen sang si la si bang so article 244A ke pa chunji pulo tangte kachi songo bang akinang sot la si bang so lo party dhorom chipu pe pin pen ni li tumalo nang chipok don pen iklai vet ke do chingrum rapet pen chisong rapet lo nang puta kachuning ri pedopon Rata jakong avi pulote hemprek longli ang pong tikatarpet pachinipo. Peter Tiso, Secretary, MP, MLA seat nang pabatpu pule Assam Sarkar pen nang pen khatsatami ilitum kroy nang ni athi ilitum kenang jike hemprek pusi rata thengnu pachinipo. Rita Kramsapi, All Party Hills Leader Conference pulote. Party pulote kadukabi. A party ta chingrum rapet nang ji lapen jongsi chok jam hang jam pulote ikai isile hemprek hang sata long liputa pachinipon an parta hemprek pharman nili thangnat kapri ave lapen lam chobai ningji nangni ahok padalam si kai keta ningji dak nangji alhi sarpo manapeng pen James Hanse President APHLC Original Secretary Peter Tiso Angpong Tikathar Gotam Ronghang Manarongpi, Labour Union President Manof Kramsa, KPLT Longboi Timong, Deputy Secretary Thama Ronghang, Captain Alang Litum Chetong Donsi, Mayor Dipidonsi Ing Samjin Pen Mai Pichunpon. Bartholpan Priyanka Barmiki, Karbi Anglong News. Thum constituency under Rajas Bay arong dak wanglo nilitu mo aprang het setami arong kaprek dam iglo hala dak tang et pen non ladak be arong wang iglo labang su akiwang adim abangke all party hills leaders conference pulotang te hemprek ki hangke isipet asong isipet a political party ki hang arat ke lake ikayar jon talong le lake hok alam pinak athema Asian countries a president Professor Jian Hong Liu nang kipudun apong rat pangrum dam tu political do anta ladak pewang etu wrong arat ka Charlie risomar okorjang punon voting rights ki doan atum lapen ke asong doan setami ladak pangrum damon pusi ha Asian countries ha Japan pen alangli nang ki pudun alama bangke ahok alam rat aphan pachini ingtung pima ilitum ahem prek ke hangke article 244A lake autonomous power itum ajakong pen ilitum dak exercise long jiaphat lapen hemprek kang tim ke article 3 part 1A of the Indian Constitution ke ilitum mithang a hemprek kang tim chidolong nangji bang ha Mizoram ha Nagaland bang mithang separation of state bang long bang amithang police tab amithang hansi bang chipilong ituma pirthe itumang long ke bang khai tumsi bang ajat voreng warsai pencenglok police pencengnot arlenge the pencenglok bang khai chinang ke lasi ilitung amithang Karbi Anglong East West Dimahasau district ke thom ke ilitum hemprek hang rapet nang popusi aki hai sar Daniel Langthasa patumi dik het nilitum ASDC office ke dampen haladaga dimasa tumta bang troxinar kep a reporters tumbang lapu pangdak lo haki judapor James Hanse tumaphan Peter Tiso tumaphan Rita Kramsapi tumaphan dak nang toy thak nilitum ahem pusi Daniel Langthasabang nilitum aphan
birta nang pili amase nilitum damsi alang li pen kipu alam English alam pen alang dikipu all party hills leaders conference pulo takte dake kadu kawe political party ta donanji asong doan ta donanji pusi ake hai sar Daniel lang thasa pen sitame pangdak ponlo la sinon alang li sitame hadima hasaw ke la dimasa khai doan kuki karbi doan sitabe alang li non pangrumbom lo la si alang li kaning je ason thot ilitum doan sitame dak party la so party pinakle la so dhorom pinakle chipu pe pin pen ilitum hang rapet lo dang hang rapet pen ilitum one voice si ilitum hang nangji la pen la Jian Hongliu Professor Asian countries a president kipuke nili sitame Government of India implementing bodies of hanta nang ching ki pipo la pen nang tumtang one voice mane asyang tong isipet hang ignon pusi 2013 14 15 la puson nang kipu human rights a seminar lo la si Karbi Anglong East West di Bahasaw arad doan sitame itum kaching hon chepit helo nang la pen ning isipet pen itum heart and soul itum article 244A itum hang rapet lo nang la pen penap arni nang litum aphan sitame nang chong hong lo haladak ilitum memorandum KPG litum Karbi Anglong Autonomous Council CM ake sar tuliram rong hang sar phans tami PG lapen anpars tami dima hasaw sitami CEM hadak phans tami PG la soposi labangso a memorandum hinike state level talipo lapen national talipo labangsi prabjen pen ilitum ake mang akang cheer bangge ilitum hang rapet lo nang lapen chisong rapet lo nang pinap tarik hli March 2025 visual market adung council arleng aber haladak ilitum chingrum iglonang lasi hemprek kang chir lapen kinangji lapen alabang su aparman ilitum ahok pet pen chisong lo nang laan besi pachini kang lo